Yeeb Sav Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd yog ib txoj dab neeg qub qub puag thaum ub. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv npaj tau ib txoj dab neeg qub qub coj los hais rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum kuv qab ua ntu zus thaum pib kom mus txog ntua rau thaum xaus. Yog tias nej ho nyiam kuv hais thiab ho pab mus nias lub tswb rau kuv ua tsaug ntau ntau. Txoj dab neeg no tej zaum muaj coob leej ntau tus yeej tau hnov los lawm, tab sis tej zaum kuj ho tseem tshuav coob coob leej tsis tau mloog thiab. Peb kev piav dab neeg no tej zaum nyias kuj txawj txawj piav nyias mus rau nyias ib yam, tab sis tej zaum kuv ho yuav tham tsis tau zoo zoo mloog li lwm tus piav los nej ho zam lub txim thiab vim kuv nyuam qhuav xyaum los hais xwb. Peb sib cog mus mloog ua ke. Puag thaum ub muaj ob nus muag, tus muam txawm mus yug tau ib tug me ntxhais, muab tis npe hu ua Yeeb Sav Phiaj. Ho tus nus txawm tau ib tug me tub, muab tis npe hu ua Laj Sab Pem. Nyob nyob tom qab no, ob tug me nyuam nkawd loj txawj kawm ntawv. Yeeb Sav Phiaj txawm hnav ris tsho txiv neej zoo tib yam li tus txiv neej. Yeeb Sav Phiaj yog tus muam tus ntxhais, ho Laj Sab Pem yog tus dab laug tus tub. Nkawd txawm niaj hnub mus kawm ntawv ua ke. Laj Sab Pem yeej tsis paub li tias Yeeb Sav Phiaj yog me nyuam ntxhais li. Yeeb Sav Phiaj hu Laj Sab Pem ua npawg, Laj Sab Pem los kuj hu Yeeb Sav Phiaj hu ua npawg thiab. Nkawd niaj hnub mus kawm ntawv ua ke, ua si ua ke, nyob ua ke, tab sis tsaus ntuj nkawd ho nyias mus pw nyias ib lub txaj lawm. Laj Sab Pem thiab Yeeb Sav Phiaj nkawd ua ke kawm ntawv tiav nkauj tiav nraug tag. Tus xib fwb thiaj xav tias ntshai Laj Sab Pem thiab Yeeb Sav Phiaj nkawd sib deev lawm. Nws txawm tos tsaus ntuj nkawd pw tsaug zog lawm, tus xib fwb txawm mus yawm tshauv los nphoo rau ntawm nkawd kis txaj nruab nrab, saib tag kis puas yuav pom nkawd cov hneev taw sawv los sib cuag. Tus xib fwb ua li ntawd tau peb hmos ua cas tsis pom Laj Sab Pem thiab Yeeb Sav Phiaj nkawd sawv los sib cuag li. Tus xib fwb thiaj li xav tau tias ntshai Laj Sab Pem tsis paub tias Yeeb Sav Phiaj yog ib tug poj niam. Yeeb Sav Phiaj mas zoo zoo nkauj kawg li, ho Laj Sab Pem los kuj yog ib tug zoo zoo nraug kawg thiab. Laj Sab Pem thiab Yeeb Sav Phiaj nkawd kawm ntawv txawj ib yam nkaus, nkawd kuj kawm ntawv mus siab ib yam thiab. Muaj ib zaug Yeeb Sav Phiaj txawm hais rau Laj Sab Pem tias, hnub no so lawm wb tsis kawm ntawv es wb mus ua si ib hnub yom. Laj Sab Pem hais tias, yuav mus los mus xwb tiag npawg. Ces Yeeb Sav Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd thiaj li mus ua si. Nkawd mus mus txog puag pem roob, Yeeb Sav Phiaj nug Laj Sab Pem tias, ab Laj Sab Pem, ua cas ob niag ntoo no ib tug tuaj ib qho li, ua li ob niag ntoo no puas txawj los ua ke ne yom? Laj Sab Pem txawm teb tias, npawg Yeeb Sav Phiaj, ob niag ntoo no nws twb nyob nws li no, nws twb tuaj nws cag, nws yuav txav tau los nyob ua ke na, yeej txav tsis tau los ua ke li os. Laj Sab Pem txhais tsis tau li lauj. Yeeb Sav Phiaj txawm teb tias, ua li yeej txav tsis tau los ua ke li los? Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd thiaj li mus ntxiv. Nkawd txawm mus so ntawm ib qho chaw zoo zoo nkauj. Yeeb Sam Phiaj thiaj nug Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, ua li Nplooj yuav xub chob Pos los yog Pos yuav xub chob Nplooj? Laj Sab Pem teb tias, Npawg Yeeb Sam Phiaj, ntshai yog Nplooj yuav poob los chob Pos xwb, rau qhov Pos nws ruaj, nws yuav poob tsis tau los chob Nplooj ib zaug li os. Yeeb Sam Phiaj ua txuj teb tias, Tej zaum yog li koj hais lawm os. Yeeb Sam Phiaj twb nug nws li ntawd los Laj Sab Pem yeej tsis paub li. Nkawd thiaj li mus mus txog saum ib lub roob, txawm muaj ob lub pas dej puv puv ib yam. Yeeb Sam Phiaj ho rov hais tias, Ab, Laj Sab Pem, ua li ob lub pas dej no puas yuav muaj ib hnub paim los ua ke ne yom? Laj Sab Pem teb tias, Yeeb Sam Phiaj, thaiv tuab tag npaum no, ntshai yuav tsis muaj hnub paim tau los ua ke li os. Yeeb Sam Phiaj thiaj li hais tias, Paim tsis tau thiab los? Laj Sab Pem hais tias, Paim tsis tau li lauj, av twb thaiv tuab tag npaum no, yeej yuav paim tsis tau ib zaug li. Yeeb Sam Phiaj hais npaum li cas los Laj Sab Pem tsis paub li. Nkawd mus ua si yuav tsaus ntuj, nkawd thiaj rov qab los tsev lawm. Nyob nyob ces Suav hnov hais tias Yeeb Sam Phiaj zoo nkauj heev. Nws los kuj kawm ntawv mus siab heev, Suav thiaj li tuaj qhaib Yeeb Sam Phiaj rau Suav tus tub. Suav tuaj qhaib pem tsev, ces Yeeb Sam Phiaj niam thiab txiv cia li muab Yeeb Sam Phiaj qhaib rau Suav lawm. Yeeb Sam Phiaj niam thiab txiv thiaj li sau tau ib tsab ntawv tuaj rau Yeeb Sam Phiaj tias, Yeeb Sam Phiaj, koj rov los mus tsev, Suav tuaj qhaib koj, wb ua niam thiab txiv wb twb muab koj qhaib rau Suav lawm. Koj cia li rov los tsev mog, koj txhob kawm ntawv ntxiv lawm. Txij thaum Yeeb Sam Phiaj txais tau tsab ntawv ntawd lawm, nws lub siab poob thav. Muaj ib hnub Yeeb Sam Phiaj thiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Npawg Laj Sab Pem, hnub no kuv diam diam taub hau heev li. Hnub no kuv tsis mus kawm ntawv, kuv yuav nyob hauv tsev. Koj mus hais rau xib fwb tias kuv diam diam taub hau es kuv tsis tuaj no. Laj Sab Pem hais tias, Aw, kuv mus kuv mam hais rau xib fwb. Yog koj nyob hauv tsev no ib tsam tav su, koj ua su tos kuv nawb. Laj Sab Pem txawm mus kawm ntawv lawm. Laj Sab Pem mus kawm ntawv tav su, nws rov los tsev. Yeeb Sam Phiaj nyob hauv tsev, Yeeb Sam Phiaj muab nws cev ris tsho txiv neej hle cia, nws txawm mus muab cov ris tsho poj niam los hnav nyob hauv tsev tos Laj Sab Pem mus kawm ntawv los txog. Ua cas tsis pom Yeeb Sam Phiaj lawm, txawm pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob hauv tsev tos xwb. Laj Sab Pem nug tias, Leej muam, koj nyob hauv tsev koj puas pom kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj dua qhov twg lawm? Yeeb Sam Phiaj teb tias, Yeeb Sam Phiaj twb yog kuv ne. Laj Sab Pem tias, Txhob hais li koj mas, kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj nws yog txiv neej hos, koj es yog niag poj niam, koj yeej tsis yog kuv tus npawg Yeeb Sam Phiaj ib zaug li. Nkawd sib cav ntev loo, Laj Sab Pem cav tsis yeej Yeeb Sam Phiaj. Laj Sab Pem thiaj tias, Koj yog Yeeb Sam Phiaj no, koj sim mus hnav ris tsho txiv neej los rau kuv saib sob. Yeeb Sam Phiaj thiaj li mus hloov khaub ncaws tag, thiaj rov qab hnav cev ris tsho txiv neej tawm los, ua cas yog nws tus npawg Yeeb Sam Phiaj tiag lauj. Laj Sab Pem tseem tsis tau ntseeg tias Yeeb Sam Phiaj yog ib tug poj niam tiag tiag. Nkawd nyob nyob tau ob peb hnub tom qab, Yeeb Sam Phiaj thiaj hais tias, Npawg Laj Sab Pem, tam sim no kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav kom kuv rov qab mus tsev, kuv tsis txhob kawm ntawv ntxiv lawm. Txij no mus wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm, yuav tsis tau ua ke lawm. Thov koj xa kuv mus ib chim tso, koj mam rov qab los mus kawm ntawv. Laj Sab Pem hais tias, Ntshai kuv yuav tsis khoom xa koj mus vim kuv tseem yuav kawm ntawv. Yeeb Sam Phiaj tias, Thov koj xa kuv mus ib zaug, wb ua kwv tij kwv npawg zoo tag npaum no, yog koj tseem tsis xa kuv mus ib chim thiab lwm hnub kuv yuav ua li cas nco koj? Zaum no kuv mus kuv tsis tuaj lawm, wb yuav tsis tau ua ke ib zaug ntxiv. Koj xa kuv mus ib chim tso, koj mam rov los kawm ntawv dua mog. Laj Sab Pem thiaj teb tias, Yuav xa los xa, xa koj mus ib chim tso, kuv mam rov los kawm ntawv. Thaum Yeeb Sam Phiaj yuav mus, nws sau tau ib tsab ntawv tseg rau nws cov phooj ywg uas kawm ntawv ua ke. Nws hais rau lawv tias, Ib me ntsis yog Laj Sab Pem xa kuv mus lawm, nws rov los txog no, nej muab kuv tsab ntawv no rau nws nawb. Ces Laj Sab Pem thiaj li xa Yeeb Sam Phiaj los lawm lauj. Nyuam qhuav los dhau plaws ntug zos xwb, Laj Sab Pem txawm siv hais tias, Npawg Yeeb Xam Phiaj, kuv xa koj los txog ntawm no xwb, koj mus koj, kuv yuav maj rov mus kawm ntawv, tsam kuv mus tsis ncav tsev kawm ntawv xib fwb cem cem li. Yeeb Xam Phiaj hais tias, Ab, koj xa kuv mus ib chim tso mas, wb ua kwv tij kwv npawg zoo tag npaum no, yuav sib ncaim tiag tiag, koj tseem tsis xa kuv mus ib chim thiab los? Koj txawm tsis xav xa kuv los thov koj xa kom dhau plaws tus ntug dej loj loj ntawd, koj mam rov los mus kawm ntawv los mas. Laj Sab Pem thiaj xa Yeeb Xam Phiaj mus txog ntawm ntug dej. Yeeb Xam Phiaj txawm hais rau Laj Sab Pem tias, Npawg Laj Sab Pem, koj tsis kam xa kuv lawm no, koj nyob ntawm no ntsia kuv hla tus dej no lawm sab tid. Thaum twg kuv hla dhau plaws lawm, koj mam rov los mus kawm ntawv. Laj Sab Pem hais tias, Aw, kuv mam nyob ntawm no saib koj. Yeeb Xam Phiaj thiaj hloov kiag tiab nws nqis loo rau hauv dej lawm. Nws mus tob zuj zus, nws qaws tiab siab zuj zus, nws mus mus dej txij puab tais. Yeeb Xam Phiaj thiaj qaws kiag tiab rau saum duav. Laj Sab Pem txawm pom kiag Yeeb Xam Phiaj lub pov haum. Thaum ntawd Laj Sab Pem mam li paub tias Yeeb Xam Phiaj no nws yog ib tug hluas nkauj tiag tiag. Laj Sab Pem thiaj seev tias, Ab, ua cas Yeeb Xam Phiaj yog hluas nkauj tiag tiag, nws zoo nkauj tas npaum ntawd, ua cas niam thiab txiv lawv yuav tsis qhia kuv? Zaum no ntshai yuav tsis sib pom lawm tiag lauj. Ua cas yuav khuv xim ua luaj? Ntshai hnub uas wb mus ua si, nws hais tej yam ntawd, ntshai yog nws hais rau kuv ntag. Nws mam xav tas ib puas tsav yam thaum ub Yeeb Xam Phiaj tseem nrog nws nyob, Yeeb Xam Phiaj tau hais rau nws. Laj Sab Pem chim chim siab heev, nws rov los txog ntawm tsev kawm ntawv, Yeeb Xam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd cov phooj ywg thiaj li muab Yeeb Xam Phiaj tsab ntawv rau Laj Sab Pem. Tus muab tsab ntawv hais rau Laj Sab Pem tias, Yeeb Sam Phiaj hais rau kuv tias yog koj rov los no, kom kuv muab tsab ntawv no rau koj. Laj Sab Pem thiaj li muab nthuav kiag nyeem. Yeeb Sam Phiaj sau hais tias, Laj Sab Pem, kuv twb hais rau koj tias kuv yog poj niam, koj tsis ntseeg kuv. Ziag no Suav twb tuaj qhaib kuv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb muab kuv qhaib rau Suav lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li sau ntawv tuaj kom kuv tsis txhob kawm ntawv ntxiv, kuv cia li rov qab los mus tsev. Yog tias kuv mus txog tsev ces kuv yuav mus yuav Suav lawm, ntshe kuv yuav tsis rov tuaj kawm ntawv ntxiv lawm mog. Koj nyob koj kav tsij rau rau siab kawm ntawv, ua ib sim nus muag nkauj muam nraug nus, ces ntshai yuav sib ntsib txij li no lawm xwb. Koj nyob no ua zoo saib tus kheej mog. Thaum Laj Sab Pem nyeem Yeeb Sam Phiaj tsab ntawv tag, nws thiaj li sau nra rov los mus tsev saib nws puas yuav pom Yeeb Sam Phiaj ib nyuag pliag. Thaum Laj Sab Pem rov los mus txog pem tsev, Laj Sab Pem tsis hais ib lo lus rau leej twg li. Nws yeej tsis hais lus tau peb hnub peb hmos. Niam thiab txiv los hais npaum cas los Laj Sab Pem yeej tsis teb niam thiab txiv li. Cov kwv tij tuaj nug saib Laj Sab Pem yuav yuav dab tsi, yuav yuav poj niam pob los yog ua cas thiaj tsis teb li. Lawv tuaj nug nug ntev loo ces Laj Sab Pem thiaj teb tias, Kuv tsis chim dab tsi, tab sis yog niam thiab txiv nkawd siab tsis zoo, Yeeb Sam Phiaj wb kawm ntawv ua ke txog tav no. Nkawd twb tsis qhia kuv tias Yeeb Sam Phiaj no yog ib tug poj niam. Wb ua ke txog tav no kuv twb tsis paub. Kuv xav tias Yeeb Sam Phiaj yog phauj thiab yawg laus nkawd tus tub xwb. Zaum no nws twb yuav mus yuav Suav, nws mam qhia rau kuv tias nws yog ib tug poj niam, kuv mas chim siab tshaj plaws li. Kuv thiaj mam li paub xwb. Kuv hais rau nej paub tias yog thaum twg kuv tuag, nej kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txhob pam kuv, kom kuv niam thiab kuv txiv cia li coj kuv mus faus kiag rau pem txoj ncauj ke uas Yeeb Sam Phiaj yuav los mus. Laj Sab Pem hais li ntawd rau nws niam thiab nws txiv tas, Laj Sab Pem thiaj khiav khiav mus ntsib Yeeb Sam Phiaj. Yeeb Sam Phiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Ab Laj Sab Pem, yog koj xav kom wb tau nyob ua ke, ces koj mus nyob lawm puag pem dawm. Thaum kuv los txog pem wb thiaj tau nyob ua ke. Nkawd tham tham ib pliag, Laj Sab Pem thiaj rov qab los mus tsev. Nws txawm tuag lawm lauj. Laj Sab Pem niam thiab txiv thiaj li coj Laj Sab Pem mus faus rau puag pem dawm uas yog Yeeb Sam Phiaj lawv txoj ncauj ke yuav los mus. Yeeb Sam Phiaj lawv noj tshoob tag, Suav coj Yeeb Sam Phiaj los mus. Lawv los mus txog ntawm lub dawm, Yeeb Sam Phiaj txawm hais tias, Nej so qhov no tos kuv mus plob los tso peb mam li mus nawb. Suav txawm so zom zaws, Yeeb Sam Phiaj thiaj khiav khiav mus txog ntua ntawm Laj Sab Pem lub ntxa. Yeeb Sam Phiaj hu tias, Laj Sab Pem, kav tsij qhib kuv qhov rooj. Ces Laj Sab Pem qhib hlo, Yeeb Sam Phiaj tib plhaw mus nrog Laj Sab Pem pw kiag lawm lauj. Laj Sab Pem txawm muab kaw nkaus li qhov qub. Cov niag Suav tos tos tsis pom Yeeb Sam Phiaj los li. Suav thiaj lawv qab mus xyuas, ua cas hnov Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd sib tham sib tham, hauv lub niag ntxa tuaj tias, Ziag no mas wb tau nyob ua ke lawm, lawv yeej nrhiav tsis tau wb li lawm lauj. Txij no mus wb yuav yog niam txiv. Ces Laj Sab Pem hais tias, Ab, Yeeb Sam Phiaj, ua cas wb kawm ntawv ua ke txog tav no, kuv twb tsis paub tias koj yog poj niam. Koj twb hais rau kuv tias koj yog poj niam no los kuv tsis ntseeg koj. Zaum no thiaj zoo li no lawm, tab sis wb twb tau ua ke lawm, wb twb tau ua niam txiv lawm ces zoo kawg lawm. Suav txawm hnov nkawd sib sib tham li ntawd hauv lub ntxa tuaj lauj. Suav chim chim siab, Suav thiaj li mus nqa vab tshau tooj vab tshau hlau tuaj khawb tuaj tshau, tuaj khawb khawb thiab tshau tshau, thaum kawg ces thiaj tau ob lub niag pob zeb xwb. Suav txawm muab nqa los mus txog ntawm ib tog kev, Suav xav xav tias, Ab, cas thaum yus yuav yus twb yog yuav ib tug neeg, ua cas zaum no es tau ob lub niag pob zeb lawm xwb? Suav thiaj li muab ib lub pov rau pem qaum kev, ib lub pov rau nram qab ke. Suav txawm mus lawm. Nyob nyob tom qab no, nram qab ke tuaj ib tsob faj khaum, pem qaum kev tuaj ib tsob faj khaum. Ob tsob ntoo ntawd yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd ob tsob faj khaum ntawd mas thaum tsaus ntuj cov ceg rawv los sib khi, nruab hnub ob tug ceg nyias mus nyob nyias lawm. Nyob nyob Suav txawm tuaj pom, Suav hais tias, Ob tsob nyuag ntoo no yeej yuav tsum yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd xwb. Ces Suav thiaj li muab ntov pov tseg. Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd nyob nyob ces Laj Sab Pem hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Ab, Yeeb Sam Phiaj, wb sib hlub tag npaum no es cia wb rov qab mus thawj thiab ua neeg ib zaug es thiaj li tsim nyog. Cia kuv mus thawj thiab ua xeev laus qaum zos tus tub, es koj mus thawj thiab ua xeev laus qab zog tus ntxhais, es wb thiaj li yuav sib tau yom. Yeeb Sam Phiaj hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis mas koj mus thawj thiab 15 xyoos tso kuv mam li los, es koj thiaj li yuav pab tau kuv. Laj Sab Pem tias, Ab, 15 xyoos mas ntshe ntev dhau lawm, ntshe kuv yuav laj laj tos koj li. Kuv mus li 5 xyoos xwb es koj cia li los xwb los mas. Yeeb Sam Phiaj tias, Li ntawd sai dhau lawm, yog li ces koj mus 10 xyoos tso kuv mam li los. Ces Laj Sab Pem thiaj li los yug ua xeev laus qaum zos tus tub lawm lauj. Laj Sab Pem yug los tau 10 xyoo xwb ces Yeeb Sam Phiaj txawm yug los ua xeev laus qab zog ib tug ntxhais. Thaum Yeeb Sam Phiaj muaj 10 xyoo xwb, ces Yeeb Sam Phiaj yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj tas zog. Suav tuaj pom Suav nyiam nyiam ces Suav txawm tuaj qhaib lawm thiab lauj. Ho ntawm Laj Sab Pem ces tseem tsis tau paub dab tsi li, tsis nco qab Yeeb Sam Phiaj li lawm. Nws niaj hnub mus yug nyuj yug twm xwb. Nws txawm ntaus ntaus ib pab niag nyuj twm los txog nram kev, ces Yeeb Sam Phiaj txawm tuaj nyob ntawm kev tos. Yeeb Sam Phiaj tias, Leej nus, koj los ntawm no, kuv nrog koj tham ob peb los tso. Laj Sab Pem hais tias, Ab, kuv twb tsis paub koj es koj yuav nrog kuv tham dab tsi na? Kuv cov nyuj twm coob coob li, kuv maj maj yuav coj lawv mus kaw os. Yog koj yuav nrog kuv tham no, koj tos me ntsis, kuv muab kuv cov nyuj cov twm tav coj mus kaw tso, kuv mam li tuaj. Ces Laj Sab Pem txawm tav tsuag tsuag Laj Sab Pem cov nyuj twm coj mus kaw tag, Laj Sab Pem mam rov qab tuaj. Yeeb Sam Phiaj hais rau Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, koj tsis nco qab wb cov lus cog lawm los cas? Zaum no ces Suav twb rov qab tuaj qhaib kuv dua lawm. Kuv twb hais koj tias Kom koj los li 15 xyoos tso, kuv mam li los es koj thiaj pab tau kuv, los koj pheej tsis kam li. Seb zaug no Suav twb tuaj qhaib kuv lawm. Ces thaum ntawd Laj Sab Pem mam li ras dheev txog. Laj Sab Pem mas hais tias, Ob, kuv cia li tsis nco qab li los zaum no es yuav ua cas lauj? Kawg cia kuv tuag kiag mus ua ib tug niag dav nyob puag pem tsob niag vaj khaum qhuav qhuav pem, es koj tuaj mus nqa dej koj txia ntshis ua ib tug nab ntsuab loj loj, kuv mam li los muab koj nqa hlo es thiaj tsis muaj leej twg txiav tau wb txoj kev hlub lawm. Ces Yeeb Sam Phiaj thiaj rov qab los mus tsev. Laj Sab Pem cia li tuag lawm lauj. Laj Sab Pem thiaj li mus ua kiag ib tug dav loj loj nyob pem tsob niag ntoo vaj khaum qhuav pem. Yeeb Sam Phiaj tuaj mus nqa dej puag nram hav dej, Yeeb Sam Phiaj txawm txia kiag ua ib tug nab ntsuab pw tib tug chev cees nram kwj deg. Ces tus dav txawm ya plho puag tus vaj khaum qhuav los ntsiab nkaus tus nab ntsuab ntawd nqa fiav suj si rau puag tim qab tsuas lawm lauj. Nkawd mus ua neej nyob nyob ib ntus tid, ces Laj Sab Pem txawm hais rau Yeeb Sam Phiaj tias, Ab, wb sib hlub ua luaj no es cia wb rov qab thawj thiab mus ua neeg dua ib zaug es thiaj li tsim nyog yom. Tab sis mas npaj no yog koj mus no, koj yuav tsum mus li 20 xyoo tso kuv mam li los yug, koj thiaj li yuav pab tau kuv nawb. Laj Sab Pem hais tias, Ob, yog 20 xyoo mas ntev dhau lawm, kuv mus li 10 xyoo xwb koj yuav tsum los thawj thiab thiab, rau qhov hais tias nws ntev dhau lawm. Ob tug sib cav sib cav ces Yeeb Sam Phiaj tias, Yog li no koj mus li 15 xyoo tso kuv mam li los yug. Laj Sab Pem tias, Ua li ntawd kuv mus 15 xyoo xwb mas koj yuav tsum los nawb. Thib no tej zaum kuv yuav mus yug ua xeev laus ib tug me tub, ho koj ces mus yug ua ob niam txiv quav quav yeeb nyob puag tom ntug zos tod nkawd tus ntxhais, es thiaj li tsis muaj neeg txiav tau wb txoj kev hlub. Ces Laj Sab Pem txawm los yug ua xeev laus ib tug tub, nws los yug tau 15 xyoo xwb. Yeeb Sam Phiaj kuj los yug ua ob niam txiv quav quav yeeb tod ib tug ntxhais. Thaum nws loj hlob muaj 10 xyoo, nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg. Ob tug niam txiv quav quav yeeb ntawd los kuj hlub hlub nws, muab nws kaw rau hauv txaj xwb. Tab sis mas nkawd kuj ntaus phooj ywg nrog ib co Suav coob coob, ces Suav niaj hnub tuaj. Tom qab no ces Suav kuj tuaj heev heev, ces muaj ib hnub ib tug Suav txawm mus qhib qhov rooj na has, ua cas pom Yeeb Sam Phiaj mas ib tug me zoo zoo nkauj tas zog lauj. Ces Suav nyiam nyiam, Suav thiaj li thov qhaib. Ob niam txiv ntawd tsis paub ua li cas nkawd thiaj tau muab nkawd tus ntxhais qhaib rau Suav lawm thiab. Thaum ntawd ces Laj Sab Pem los kuj tseem tsis tau paub Yeeb Sam Phiaj li. Yeeb Sam Phiaj chim chim siab kawg, Yeeb Sam Phiaj thiaj li tuaj nyob puag tom kev tos Laj Sab Pem. Nws kuj rov qab tuaj hais rau Laj Sab Pem tias, Leej nus, los ntawm no kuv hais koj tso. Los Laj Sab Pem tseem yug ib co niag nyuj twm coob coob kawg. Laj Sab Pem hais tias, Ab leej muam, koj yuav hais dab tsi ces los hais tom no xwb, kuv tej nyuj tej twm coob coob li, tsam ib pliag lawv khiav tag lawm os. Ces Yeeb Sam Phiaj thiaj li mus hais rau Laj Sab Pem tias, Laj Sab Pem, ua li cas koj yuav siab dub ua luaj? Kuv twb hais koj tias kom koj los 20 lub xyoo es koj thiaj pab tau kuv, los koj pheej yuav kom koj los 15 xyoo xwb es kom kuv los yug. Tsam no Suav twb tuaj qhaib kuv dua lawm, es seb yuav ua li cas? Thaum ntawd ces Laj Sab Pem mam li nco tau lauj. Laj Sab Pem tias, Ab, ua li cas kuv yuav tsis nco qab hlias li los? Ua cas wb ua neeg nyob los wb yeej tsis sib tau li? Ces cia zaum no cia wb tuag es wb mus ua neeg nyob rau puag saum qaum ntuj, es thiaj li tsis muaj leej twg txiav tau wb txoj kev hlub ntxiv los. Yeeb Sam Phiaj hais tias, Ua li ntawd los kuj tau, ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb los wb yeej tsis tau nyob ua ke li. Ces zaum no cia wb tuag wb mus nyob rau saum qaum ntuj, cia kuv mus nyob rau puag saum hauv ntuj, ho koj mus nyob rau puag nram qab ntug, es wb mam li tuaj sib cuag xwb. Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd thiaj li tuag lawm, nkawd mus nyob rau puag saum qaum ntuj. Niaj hnub nim no thaum tsaus ntuj uas lub qab ntug huv si, los yog hais tias qab ntug ntsuab xiab es pom ib txoj kab dawb paug puag nram qab ntug mus ti nkaus rau puag pem hauv ntuj, ces txawm yog Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd txoj kev uas nkawd niaj hnub tuaj mus sib cuag. Txoj dab neeg Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem nkawd lub neej tsuas los xaus li ntawm no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav caum kuv qab ua ntu zus, thiab kuv kuj tseem muaj ib co dab neeg qub qub yuav muab coj los hais rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus cov me phooj ywg txhua leej txhua tus.